Liebe Frau Hekare, vielen Dank, dass Sie dabei sind bei unserer Autorenlesung heute. Die Zuhörerinnen und Zuhörer möchten auch gerne immer etwas über die Person hinter dem Text erfahren. Deswegen wäre es nett, wenn Sie uns etwas zu sich selbst erzählen. Ich bin Französin, geboren 1932 in La Manche im Nordwesten Frankreichs, direkt am Meer. Ich bin dort aufgewachsen und im Alter von 20 Jahren habe ich geheiratet und bin mit meinem Mann nach Pontoise gezogen. Wir hatten 5 Kinder, verloren aber unsere älteste Tochter durch einen tragischen Umstand, als sie 48 war. Mein Mann war sehr krank und verlor nach 43 gemeinsamen Jahren sein Leben. Ich bin keine professionelle Autorin, sondern hatte in meinem Leben schon mehrere Jobs. Nach der Ausbildung arbeitete ich 20 Jahre in der Sozialimmobilienbranche und wurde Fachfrau im Bank- und Versicherungswesen. Ich musste oft Kunden beraten und Fachleute in der Bank schulen. Wie sind Sie zum Schreiben gekommen, liebe Frau Hekare? Nach einigen Jahren des Ruhestands mit vielen Beschäftigungen, kommunal, sozial, künstlerisch oder humanitär, habe ich das alles eingestellt, um mich dem Schreiben zu widmen. Mein Ziel, meinen Nachkommen zu ermöglichen, ihre Abstammung so gut wie möglich nachvollziehen zu können. Ich wollte ihnen Dokumente hinterlassen, die wahrheitsgetreu geschrieben und präsentiert sind. Ich hatte das Bedürfnis, mich im Schreiben zu üben und habe 2 Jahre lang Kurse belegt und so schrieb ich nacheinander 4 Bücher über meine Familie und mein persönliches Leben. Ich öffnete mich danach dann auch anderen Formen des Schreibens wie Gedichten, Erzählungen und Kurzgeschichten. Welches Buch oder welche Gedichte stellen Sie uns denn heute vor? Heute werde ich mit Ihnen über meinen neuesten Gedichtband sprechen, der gerade für die Veröffentlichung vorbereitet wird. Er hätte eigentlich schon letztes Jahr erscheinen sollen, die Pandemie zwang mich aber, die Veröffentlichung zu verschieben. Der Band trägt den Titel La Suite des Jours und folgt auf Au cours des jours la vie und La vie et les jours. Diese Alben werden alle vom selben Künstler illustriert. Die Bücher versammeln Gedichte verschiedener Formen, kurz oder lang, die mir durch äußere Ereignisse oder Emotionen unter die Feder kamen und in chronologischer Reihenfolge präsentiert werden. In diesem Sinne ist also alles sehr autobiografisch. Arbeiten Sie gerade an einem neuen Buch? Und wie integrieren Sie das Schreiben in Ihren Alltag? Ich schreibe regelmäßig, die ganze Zeit. Meine Tage sind mit Schreiben gefüllt und ich habe immer Werke in Vorbereitung. Ich arbeite auch häufig mit Schreibgruppen zusammen und nehme an Workshops teil. Es ist bereichernd und erlaubt mir, Menschen kennenzulernen, mit denen ich eine Verbindung habe. Ich habe auch viel an Buchmessen teilgenommen und Signierstunden gegeben. Im Moment lassen diese Termine nach, weil sie für mich zu anstrengend werden. Aber ich mache immer noch, wann immer ich die Gelegenheit habe, Treffen mit Dichterlesungen, oft in Privathäusern oder in Mediatheken. Nun die letzte Frage. Wir feiern ja gerade die Europawoche, die Gründung der Europäischen Union. Wie ist es für Sie selbst, eine Bürgerin der EU zu sein und was wünschen Sie sich für die EU? Ich wünsche mir, dass die EU zu einer echten politischen Kraft wird, die den Giganten USA, China, Russland auf Augenhöhe gegenübersteht, dass die EU in der Lage ist, zu diskutieren und respektiert zu werden und dass mit der Zeit ein ausgeprägtes europäisches Lebensgefühl und Zugehörigkeitsgefühl entsteht. Merci beaucoup, Mesdames. Bon, alors je vais vous lire d'abord 4 poèmes qui viennent du premier recueil, Au cours des jours, la vie. Poème coloré. Elle ouvrit la fenêtre, la beauté du jardin la saisit. Un bel espace et la campagne vaste devant ses yeux. Grand, doux, moelleux, le gazon vert tendre ici, vert foncé plus loin, mordoré là-bas. Le forsythia jaune resplendit aux côtés du prunus, une boule de rose tendre. L'arbre de Judée, pas encore réveillé,
apportera bientôt son violet doux. Des jacinthes bleues, roses, blanches se serrent entre les planches. Les cyclamènes s'éteignent, la passiflore sur le mur se dore, le bleu vif de son cœur, de l'été, annonce l'heure. Le lilas, toujours là, nous abrite, nous parfume, son violet foncé, déjà dépassé, de ses fleurs fanées amasse les brassées. Les roses, les reines, sur tige ou en bouton, ou en buisson, en fleurs ou en bouton, le long des allées, rythment les années. Les roses, les blanches, les jaunes affirment la qualité, le raffinement du jardin. Sur l'allée d'arrivée, le jasmin jaune et blanc accueille et embaume. Douceur de la nuit. La lumière du soir nous réchauffait le cœur. Les étoiles brillaient comme des ostensoirs. Les enfants se couchaient en disant leur bonsoir. Les adultes parlaient en surveillant les heures. Les étoiles brillaient comme des ostensoirs. Les femmes travaillaient en serrant leur bonheur. Les adultes parlaient en surveillant les heures. C'était la fin du jour et le calme du soir. Les femmes travaillaient en serrant leur bonheur. Que de pensées nuisibles à chasser sans espoir. C'était la fin du jour et le calme du soir. Père, mère et enfants détendus sans rancœur. Que de pensées nuisibles à chasser sans espoir. Le calme de la nuit effacera les heures. Père, mère et enfants détendus sans rancœur. Dans les grands lits de bois, dormaient, remplis d'espoir. Le temps qui passe. Où est passé le temps? Le temps de mes 10 ans, quand j'étais une enfant qui courait dans les champs. Où est passé le temps? Celui de mes 20 ans, quand j'ai trouvé l'amour, l'acceptant pour toujours. Où est passé le temps? Celui de mes 30 ans, quand j'étais une maman fière de ses jeunes enfants. Un jour vint le temps, celui des 40 ans, un temps de soucis, maladie, ennui. Plus tard, un autre temps, celui des 50 ans, fut très entreprenant, le temps de mes élans. Puis ce fut 60 ans et les petits-enfants, un temps pour me lancer, oser et voyager. Et puis 70 ans, que serait ce temps? Un temps pour se poser, un temps pour méditer. Bientôt 80 ans, la sagesse des ans, autre temps pour tenter et pour se recentrer. Temps de réflexion et de méditation, un temps pour être et pour transmettre. Encore rêver, s'émerveiller, écrire et rire. Mon corps, mon ami. Mon corps, mon compagnon, ne sois pas grognon. Mon serviteur, mon ami. Comme une fourmi, tu as travaillé. Tu m'as aidé à marcher, à pédaler, à danser, skier, chevaucher. Tu m'as obéi, tu t'es soumis. Attendri, tu m'as suivi. Je décidais d'y aller. Je voulais, tu faisais. Avais-tu un avis? Je t'offrais le déni. Tu avais pris l'habitude d'adopter la solitude. Les années ont passé. Que n'ai-je pas fait? Entré dans la danse, réduit au silence, tu rongeais ton frein, tu ne disais rien. Compagnon silencieux, tu voyais par mes yeux. Je ne partageais pas avec toi. Je travaillais juste pour moi. Et toujours je rêvais de ce que je ferais. Et j'ai pris de l'âge, j'aurais pu être sage. Les fatigues, les épreuves, telles des pieuvres, se sont croisées, m'ont fragilisé. Moins de possibilités, je fus désorienté. Puis je suis tombé, me suis affaissé. Déjà relevé, je marchais, m'entêtais, je voulais. Tu avais observé et tu t'es regimbé. Tu t'es manifesté à jouer l'autorité. Tu as mis la force pour briser l'écorce. Tu as tout cassé avec volupté. De la tête aux pieds, tout y est passé. Le dos et les hanches, les jambes et les genoux, l'épaule et la main, les dents et le nez, le foie et l'estomac, et les yeux et la tête et le cou. Qu'attends-tu de moi? Calmer mon émoi, sagesse et sérénité, acceptation, humilité, te reconnaître, peut-être renaître, te laisser une place, te rendre un espace. Mon corps, mon ami, je t'aime, me voici. Un air de gospel. Vas-y, vas-y, qu'attends-tu?
Ils t'appellent, ils t'emmènent, ils sont là, ils t'acceptent. Que fais-tu? Pourquoi hésites-tu? Ils dansent, se balancent, ils chantent. Vas-y, vas-y, prends la vie à pleine main, réjouis-toi. Le printemps est là, l'amour, la grâce, la joie. Vas-y, vas-y, allez danse, allez chante. Ouvre-toi, laisse-toi faire, laisse-toi mener, guider. Ose, ose donc. La lumière, la joie, le ciel, le soleil, tout est là pour toi. Et regarde, vois-tu les arbres, les fleurs? As-tu respiré le parfum du jasmin? Un moment de grâce pendant un atelier d'écriture. Il fallait écrire pendant que la musique était là et s'arrêter avec elle. Bleu, bleu de tes yeux, bleu de nos cieux, bleu de la mer, bleu outre-mer, bleu du bonheur, bleu de nos fleurs, des myosotis et des muscaris, bleu des lobélias et des hortensias, des hydrangéas et des budélias, bleu des aconites et des clématites, des plumbagos et des pavots. Sur le chemin, les fleurs de lin, les grands iris, les volubilis, toutes sont là pour notre émoi. Les campanules ou les gentianes, les pervenches et les jacinthes, les majestueuses, l'agapanthe et le delphinium, les humbles anémones et la passiflore qui nous honorent. Dans l'or du soir, sous le soleil qui étincelle, les frêles liserons se ferment sous les cieux, et la nuit nous apporte le bleu des saphirs, le bleu des lapis. Voilà, maintenant, voici quelques poèmes qui paraîtront dans le 3e recueil, qui est en cours d'édition. Le 3e recueil s'intitulera « La suite des jours ». Un enfant. Le petit garçon marchait à l'ombre. Il baissait les yeux sur la rue sombre. Il écoutait les battements de son cœur. Il se raidissait, car il avait très peur. Depuis le ciel laiteux, la lune le regardait. Elle l'enveloppait de blanc, il était tout gelé. Ses petits pieds tapaient sur les pavés crénelés. Les murs gris le toisaient, ce petit farfadet. Il était petit, il était tard, il était transi, pourtant pas quoi. Il avait tout compris. Son père anéanti. Il fallait prévenir, il était donc parti. Il était sorti, oubliant le noir, le froid. Il marchait dans la nuit, se tenant toujours droit. La route serait longue, et il ne savait pas s'il allait retrouver sa mère à l'internat. Petit homme démuni, il bravait les ennuis. Volontaire et inquiet, avançait dans la nuit. Il était petit, il était tard, il était transi, pourtant pas quoi. Du haut de ses 5 ans, il tentait crânement de sauver son papa en cherchant sa maman. Il la croyait toute proche, mais elle était si loin. Arriverait-il à temps, ou bien seulement demain? Une voiture arriva, qui près de lui freina. 2 hommes étonnés stoppèrent près du canal. « Que fais-tu là, bonhomme ?»« Mon papa est tombé, et il faut s'en occuper. » Il était petit, il était tard, il était transi, pourtant pas quoi. Les deux le firent monter dans leur automobile. « Dis, où est ta maman ? » ?»« Viens, ce sera facile. » Le petit homme monta et sut les diriger, comme s'il avait fait ça, sans jamais hésiter. Ils trouvèrent la maman qui alors travaillait. « Mais que se passe-t-il donc ? Pourquoi es-tu levé ?» Les hommes avaient compris et dirent à la maman « Nous vous emmenons chez vous, il le faut, maintenant. » Le papa sur le sol, inconscient, respirait. Le SAMU arriva et le fit s'éveiller, et puis on le soigna à l'hôpital Ala, et la mère et l'enfant dansèrent le tralala. Sa maman travaillait, son papa le gardait, mais c'est lui qui tomba, l'enfant qui le sauva. À partir d'une histoire vraie. Taches brunes. Il y a quelques mois, je ne les avais pas. Elles sont venues sans crier gare, des taches brunes sur ma peau. Elles n'ont pas demandé si elles pouvaient entrer. Où se croient-elles? Y pensent-elles? Tout l'été, je bronze au soleil. Ce n'est vraiment pas le moment, s'il vous plaît. Attendez longtemps. Taches brunes, signe de vieillesse. S'il vous plaît, un peu de finesse. C'était pour entrer dans la danse qu'on voulait toujours des peaux blanches. Maintenant, les femmes portent couleur et se colorent pour leur bonheur. Autrefois, elles portaient du noir. Maintenant, elles portent l'espoir. Notre planète. Tant que ton soleil d'or éclaire notre terre, tant que les hommes dessous s'aimeront de l'espoir, tant que les arbres verts nous berceront de rêves,
Tant qu'unis et joyeux, nous mêlerons nos sèves. Alors la terre vivra, les hommes pourront s'aimer. Les enfants grandiront pleins de joie, enflammés. Sur la terre, on saura s'aimer, se regarder, écouter le malade, l'infirme, l'abandonné. Tous ces êtres évacués de bateaux chavirés, les mères et les enfants et les pères apeurés, demandant le regard, l'amour et du pain, épuisés, fatigués et perdus de chagrin. Intimité. Tes mains sur moi se posent, mes mains sur toi reposent. Tes yeux au fond de moi pénètrent, mes yeux à travers toi promettent. Et tu m'as pénétré, je t'ai laissé entrer sur ce chemin dégagé. Ta bouche m'étouffe, tes bras m'enlacent et je t'embrasse. Abandonné et reposé, je ne crains rien du lendemain. Petite maison rouge, un oiseau sur la girouette sur le toit sur la maison sur le jardin sur la venelle qui nous mène à la chapelle. Au-dessus le ciel bleu, au-dessus les oiseaux, autour des arbres, petite maison de Pierre et Suzanne. Ils ne sont plus là, Pierre a quitté la terre, Suzanne a quitté la maison. C'étaient mes amis, c'étaient mes voisins. Je n'ai pas oublié Pierre, je vois encore Suzanne, l'amitié est toujours là. So, willkommen im Wolfgang-Brumme-Saal, benannt nach dem Herrn, den Sie gerade auch schon im Bild gesehen haben, der erste Oberbürgermeister nach dem Krieg in Böblingen. Und hier in dem nach ihm benannten Saal finden auch viele Partnerstadtbegegnungen und Veranstaltungen der festlichen Natur statt. Deswegen passt es ganz gut. Ich erzähle jetzt was über unsere französische Partnerstadt Pontoise. Pontoise liegt im Val d'Oise in Frankreich. Ist ungefähr 38 Kilometer von Paris entfernt, ist mit dem Zug halbstündlich von Paris aus zu erreichen. Von hier aus mit TGV und Zug ist man ungefähr 4 Stunden unterwegs. Die Stadt hat ungefähr 32.000 Einwohner und die Städtepartnerschaft besteht bereits seit 1956. Das war unsere erste Partnerstadt und es war eine der ersten deutsch-französischen Partnerschaften in Deutschland überhaupt. Da kommt dann eben wieder der Herr Brumme ins Spiel, der sehr schnell aufgeschlossen war, wie auch sein französischer Kollege für das Programm der französischen und deutschen Regierungen starke 10 Jahre nach dem Zweiten Weltkrieg, diese deutsch-französische Freundschaft, ist ja so quasi eine von oben verordnete Freundschaft gewesen, die aber jetzt über die vielen Jahrzehnte hinweg wirklich an der Basis auch angekommen ist. Und man sieht ja heute viel Zusammenarbeit zwischen Deutschland und Frankreich, zum Beispiel auch auf der europäischen Ebene. Das ist alles auch noch mit Ausfluss der damaligen Aktion. Ich habe in Pontoise eine hauptamtliche Ansprechpartnerin, Monique Lefebvre, die im November 2018 für ihre Verdienste die Ehrenmedaille der Stadt Böblingen in Gold verliehen bekommen hat, hier im Wolfgang-Brumme-Saal. Pontoise selber ist eine Stadt, die sich auch stark über ihr künstlerisches Erbe definiert. Deswegen hier auch diese beiden impressionistischen Gemälde. Es hat in der zweiten Hälfte des 19. Jahrhunderts eine große Zahl an Künstlern gegeben, die in und um Pontoise gewohnt und gearbeitet haben. Und Pontoise ist da auch in zahlreichen Bildern verewigt. Die bekanntesten Namen darunter sind wahrscheinlich Camille Pissarro, da gibt es auch ein Museum in Pontoise, und Paul Cézanne. Pontoise wäre eigentlich Gastgeber gewesen der Partnerstadt-Olympiade im Jahr 2020. Wie Sie sich vorstellen können, pandemiebedingt hat man das natürlich nicht abhalten können, ist ausgesetzt worden und findet jetzt 2023 statt. Bei dieser Veranstaltung kommen Jugendliche zwischen 14 und 17 Jahren zusammen, über 1000 junge Menschen aus, wie gesagt, 7 Nationen, die sich dann in meistens so um die 13 Disziplinen herum im sportlichen Wettkampf messen. Ja, dieses Jahr 2021 wird unsere Partnerschaft mit Pontoise 65 Jahre alt. Zu Beginn der Partnerschaft gab es einen regen Austausch in einem sogenannten Dreierbund, nämlich noch zusammen mit der niederländischen Stadt Sittard-Geleen, mit der sowohl Böblingen seit 1962 als auch Pontoise seit 1972 verpartnert sind. Es gab auch enge Kontakte über die Musik.
Zum Beispiel gab es in Pontoise viele Jahre ein Pianistenfestival, wo immer Böblinger Künstlerinnen und Künstler auch mit teilgenommen haben, aufgetreten sind. Und auch die Harmonikavereine haben eine langjährige, enge Beziehung. Wir konnten jetzt in ganz junger Vergangenheit eine weitere Vereinsfacette hinzufügen. Und zwar haben die zwei Böblinger Schachvereine, Schachclub 1975 Böblingen und die Schachabteilung der Sportvereinigung Böblingen, ein Online-Turnier gespielt gegen einen Schachclub aus der französischen Partnerstadt. Das Ganze fand an 2 Terminen statt. Am 10. April haben Jugendliche gegeneinander gespielt und am 30. April sind die Erwachsenen gegeneinander angetreten. Das ist ein kleines Trostpflaster, dass es diese Veranstaltung zumindest mal online jetzt gegeben hat und damit auch eine neue Facette geschaffen wurde in unserer Städtepartnerschaft jetzt im Jubiläumsjahr. Wenn es pandemiebedingt irgendwie möglich ist, wollen wir versuchen, im Herbst eine kleine Feierlichkeit, einen kleinen Besuch zu organisieren. Aber in heutigen Zeiten steht es leider in den Sternen, ob es gelingen kann. Soweit bin ich mit meinem Spickzettel am Ende. Die Informationen zu unserer französischen Partnerstadt Pontoise und ich wünsche Ihnen jetzt viel Spaß mit den Gedichten.